Chwng chini bubagrani je kok kwcharmani chini lukurokno miya phro chwng belai khe bwkhao dukhu nangthai tei uansukthai. Boni bemar hayungo kwskwrwikha, bo hamnani bagwi hwnwi bo samani. Chini Tiprasani yago si. Chwng thansa wngkha hinkhe si boni bemar hamsinai. Bo bemar manjakmani bo haino chini Tiprasano uansugwi si bemar manjago. Chwng agi boni Facebook profile o chwng check khai khe bubagrano fit ma khe nugo. 2019 ni swkangni Facebook profile nirok naidi, chini bubagra bwswk fit tongmani. Tini Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa hwnwi chini bubagra bemar wngwi thangkha. Tabuk chwng bubagrano mwthangnani, hamrwnani bithi chwng ma swnamnai. Bo wngkha thansa. Chini Tiprasani thansa wngkha hinkhe si chini bubagrani sak hamwi phainai. Hinkhe chwng chini yaphao jehetu thansa wngkha hinkhe chwng thung adai khai mano. Ani se swkang kok sanairok jotono kaham kaham kok sai thangkha. Chwng jephru thansa wngwi chini Tiprasarok lorai khai phro chwng twma maya tong. Chini TUJS khaiwi chwng ADC mankha, tini ang CM wngkha, Deputy CM, EM, MDC jotono tongbaio. Boni chini sai swkang kwbangma 1982 ni simi mawi chai thangnai tongo. Omo hai khe position o tongwi thangnai tongo. Bo chini thansani kaisa phosol. Bo hai kheno chini BK sir ni netrite thansa khlaiwi assembly seat tobokha. Tabok chwng chini sak sakno chwng confidence mangnai. Chwng kwbangma allegation khwnalaio je 70 bosoro mungsa khailangliya, nini CPM rok, Congress rok, tei kwbangma party rokno chwng allegation khailaio. Even chini bubagra rokno allegation khaimani chwng 70 bosoro khwnai phaio. Tabok chini yaphao. Tini chwng dophani bagwi samung khaiwi bubagrani netrite Greater Tipraland chwng toboi maya hinkhe, tini oro hall o tongnai rok norok joto 20-25 bosor pore norok bo honjaknai. Aphro jorani leaders rok, aphro jorani generation rok dophani bagwi mungsa khaimaliya hinwi honjaknai. Hani bagwi chini daito, chini duty tongo, chini responsible tongo, chwng chini amolo aswk leader kaha tongo, chini bubagra hai national, international o chini khorangno khwnarwi phaikha. Jotono boni ideas, boni views, boni opinion, national, international no develop khaimani, jekunu section no develop khainani bagwi boni views nanani bagwi si London o porjonto rihowi manao. Tini chwng khe chini amchaini lukurok tabok phano bubagrano hamya sawi tongkho. O borokrokno chwng bujowani nangnai, sanani nangnai. Je nirok omo hai khai tongmani chini dophani bagwi hamya, je nirok omo hai samung khaimani dophani bagwi chaya. Ta kebendi chwng ma sanai. Tini chini section no kwbangma tongkho je chini Tiprasani bisingo je Greater Tipraland no maya hwnwi sanai rok. Nirok khe twma adai khai tobonai. Chwng borokno question ma khainai. Nirok le Tiprasano hamkhrai tobonani permanent solution ni bagwi nirokni demand tei nirokni sanmung le twma bo chwng borokni thani bo clear mangnai. Nok rwnai, tok rwnai, wok rwnai bo simi ya. Bo bai chini permanent solution ya. Chwng bazaro thang kha hinkhe kaisa manwi kotor kuk pai khe duita rok free mao. Nini tamo swnai saban kotor pai ha hinkhe oroni o shampoo free 1 taka 2 taka ni mao. Chwng Greater Tipraland ma kha hinkhe nini oro thung si khobjak bai lekha. Wok tok pum bolong halong thung si duljak bai lekha. Hinkhe chwng bomono naiba. Waisa bai tok no de naigranai, pun no de naigranai. Ani nok rikha, ang nok no de naigranai. Tini chwng uansuknani nango je Greater Tipraland mankha hinkhe chwng je chini chahida, chini needs tongmani chwng bebak si manai. Tini ADC ni amchaio, tini ADC ni amchaio 1633 ta school tongo. Tini chwng master roi maya, nini school nok hamya, lamani bebosta kwrwi, current ni bebosta kwrwi, twi nungjaknai kaham kwrwi. Tini ADC ni bupha hwnwi gosei tongnai, tini twma khai tongkha, phan rohoya hwnwi sao. Bo phan rohoya hinkhe sabo masa wngnai. Bono bo sinani nango, tini ADC ni bupha hwnwi gosinai. Hani bagwi chwng jonogonno sanani nangnai je ADC ni phan omo nini property ya. Omo chini Tiprasani right, omo chini Tiprasani manthai. Government change wngwi mano, swlaijak mano, minister swlaijak mano. Phiyaba o je system, democracy system swlaijak maya. Tini Mamata Banerjee West Bengal o BJP ni birodhi government form khai tongo. Central government borokno koti koti rang rohoi ma tongo. Tini je tabok ADC ni bupha hingo sinai bo gonotontro busiya. Tini bo ADC ni joto phan kasunani simi si wansogo. Tobonani no bo wansogdi. Nwng bahai khe tobo manai? Bahai khe adai khai tobo manai nini Tiprasa ni bagwi? Je tabok system bai cholewi phai tongmano porjonto si tabok kasogo. Rohya hwnwi torjagwi tongo. Nini bwsa se masa wngnai, bono bo sinani nango. Tini kwtal khe phainai lukurokno ang haini hai kha kaham yachagwi, hamjakma rwwi, ang tei kok kwbang saya, omo hai khe je chini generation no chini bagwi hamya samung khai tongnai rokno chwng salainani nangnai, jotono bujoklaini nangnai. Jotono hambai, Greater Tipraland daiti manthwng, Bubagra ayuk lokthwng.